Assalawma áleykum, áziz qosıq shaydaları. Mine, búgin bir ay dawamında bolıp ótken Anajanım qosıǵımızdıń chellenjin juwmaqlap atırmız. Jeńimpazlardı búgin, mine, birgelikte kórisip, qutlıqlaw aldında turıppız. Jeńimpazlardı qutlıqlaymız. Qatnasqan bárshege óz minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Aldaǵı waqıtta, Quda qálese, taza-taza qosıqlarımız júdá kóp, chellenjlerimiz dawam etedi. Basqa da áwmet bolmaǵan, áwmet kelmegen doslarımızǵa endigi jaǵında ele de tırısıp, qosıqlarımızǵa óz kúsh-ǵayratıńız benen qatnasıp, birge bolıwıńızdı soranıp qalamız. Házir bolsa jeńimpazlarımızdı qutlıqlaymız. Birinshi orındı alǵan sol teatr jigitlerine qutlıqlap qalamız. Kapitan komanda qaysı? Qutlıqlaymız. Birinshi orın sertifikatı, sawǵası. Biz qutlıqlaymız. Aqlay alsam boldı-aw appaq sútińdi, keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysań daǵı saram aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Jánnет gúllerinen bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma, basıma taj qılıp júreyin, anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirli anam. Endi ekinshi orın Kegeyli rayonınan Xalmırzaev Begis inimizdi qutlıqlap qalamız. Ájayıp dawıs penen, ájayıp talant penen kópshiliktiń kózine túsip, jaqsı pikirlerge iye boldı. Quda qálese, keleshekte zor-zor qosıqlar inam etip, sol bizlerdiń dawamshımız bolıp júredi dep niyetlep qalamız. Raxmet. Aqlay alsam boldı-aw appaq sútińdi, keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysam daǵı sanap aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Shámen gúllerinen bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma, basıma taj qılıp júreyin, anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Úshinshi orındı endi mine, Qaraózekten, Qaraózek rayonınan Dástanbek Ústemirov degen qatnasıwshımız, inimiz, ájayıp dawıs iyesi, talantlı inimizge tapsırıp qalamız. Aqlay alsam boldı-aw appaq sútińdi. Qutlıqlaymız. Jáne. Aqlay alsam boldı-aw appaq sútińdi, keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysam daǵı sanap aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, ana. Shámen gúllerinen bersem qolıńa, Oqıwshımız Áziz Xojanazarov degen inimiz búgin imtixan tapsırıp atqan eken, sol házir budan shıǵıp, sol kóshede bolsa da kórisken jerde tapsırıp, sizlerge sol internet tarmaqları arqalı kórsetemiz. Búgingi chellenjimizdiń jeńimpazların shın júrekten qutlıqlaymız, jumıslarda tasqın tabıslar tileymiz. Aqlay alsam boldı-aw appaq sútińdi, keshletip men talay buzdım uyqıńdı.